Nyob zoo xav fwm nyab xeeb tsoom zeej tsoom neeg thiab tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua. Cov tsho no cas hnav tau es qhov no pheej ua li no na, tsis zoo li no na. Tsis cas ne, nej txhob xav li cas na. Hnub no kuj tseem yog lub, xyoo saib os, 3 hlis ntuj vas thib 2 xyoo 2026 los yog xyoo 26 rau peb Hmoob lub zim txwv, peb Hmoob lub zim txwv thiab lub keeb tiam. Nim no yog Nplooj Lwg Qav Sib Kaws lub keeb tiam yuav los kav rau tom ntej. Muaj dab tsi peb tham dab tsi yom, lub caij lub nyoog kuj tsis tos peb, kuj tsis paub hais tias kaj ntug tag kis los yog hmo no peb sawv daws lub ntuj yuav tsaus kuj tsis paub na. Vim rau qhov peb tus Amelikas tau mus thab plaub rau sab Iran. Thov txim tos kuv teb tus no tso na. Alo, hnov kawg, nej hais dab tsi? Tsis muaj dab tsi yuav hu, tsis muaj dab tsi yuav hu li. Nyob tos mloog seb qe hlau puas poob saum ntuj los, qaum ntuj tso qe hlau es ntiaj teb khiav pos taub hau xwb. Peb mas twb yuav mag yuav mag li lawm, ntshe tej zaum tuaj tsis tau txog xwb. Kuv thiaj nyob twj ywm lawm. Nej kav tsij tham nej os, kuv tseem yuav ua YouTube ces nej tham nej lawm, kuv tseem yuav hais YouTube, kuv tsis tau khoom nrog nej tham lawm, ua ntawd os. Ces kuj yog tsaus ntuj no ces kuv cov me tub me nyuam tawm tuaj sib nrhiav tham ncauj tham lus, tsis hnov kuv tham ces nyuaj nyuaj siab li no ces tawm tuaj tham ncauj tham lus no na es qhia li ntawd rau nej. Ces muaj tej tug peb cov txiv neej kiag muaj tej tug yom, cas nej muaj tswv yim ua luaj, nej muaj tswv yim ua luaj ne yom. Kuv nim no tej zaum ntshe yog Hmoob Amelikas kab tus ntawd na yom, ib tug txiv neej laus no lawm hais li. Kuj muaj tej yam tshwm sim tshiab tshiab, muaj dab tsi tham dab tsi. Qhov tseem ceeb ces yog lub ntiaj teb no yog hais tias lawv hais tsis sib haum es niam thiab txiv lawv tsis mus cheem, lawv ua kom lub ntiaj teb no kub ntxhov ces yeej yuav kub ntxhov na kwv tij neej tsa na, nej yuav tau mloog thiab seb ho yuav zoo li cas. Peb sab teb chaws Amelikas no los yog nej pom es kuv tham tham li no es cia li tej dub nciab lawm ces suav tau hais tias peb sawv daws tsis muaj hluav taws xob siv na. Yog lawv tua nim no mos txwv phom loj tuaj raug peb teb chaws no ces peb yeej yog sab thiab os. Ces tham qhia li ntawd rau nej, es nej txhob poob siab thiab. No mas kuj yog lus tas laus, tab sis muaj ib tug txiv neej, yog thaub, koj tsis muaj tswv yim ua lwm yam li lawm cas kuv ua tau ib ce khaub ncaws rau kuv ib tug niam neeb los yog ib tug phauj no hnav na, es koj cia li mus muab nws daim duab es koj cia li los cem nws hais tias ua cas nws yuav ntxias noj ntxias haus. Yog nws ntxias koj lawm mas nws ntxias tau koj lawm ces koj ua tau mas, tab sis nws tsis tau ntxias koj es kuv ua ib ce khaub ncaws rau nws hnav es kom nws tus ntsuj plig zoo siab thiab nws muaj mob muaj nkeeg es nws zoo mob zoo nkeeg xwb na. Ua cas yuav mus mob koj ua luaj li, es koj cia li mus muab nws daim duab rub los es koj cia li muab nws lub ntsej muag ua laus laus phem phem no na. Cov no tsis yog kuv hais, kuv tsis paub koj li na. Tab sis peb mloog cov lus tom ntej no seb zoo cas na. Tij Vaj Txoov, koj hu rau tus Tij laug Txawj Foom Yaj nyob Pham Mws na, es nws muaj lus yuav nrog koj tham lus tseem ceeb no. Nws hais li ntawd rau koj na, es nws hu tsis koj, nws hu rau kuv kom kuv muab xa rau koj tab kuv ua tsis laib os ces no kom kuv hais rau koj tso, koj hu rau nws, nws muaj ib co lus tseem ceeb yuav faj tuaj rau koj, koj muab tso kom thoob plaws teb chaws Amelikas no na. Ntawd. Tij Ceeb Tsheej, koj paub tias koj muab cev khaub ncaws no rau kuv hnav ua zoo zoo ua koj hais tshiab no, kuv tsis paub muaj ib tug neeg siab phem cia li hu tuaj muab kuv cem cem heev li heev tias no tus neeg ua cev khaub ncaws no rau kuv hnav mas no thiab kuv mas nim xav tuav tswv yim kaus neeg nyiaj thoob ntiaj teb. Es kuv mas yog ib tug neeg noj nyiaj, ib tug neeg ntshaw nyiaj, xav dab tuag laus lawm ces tsis cia tam txoj kev laus es tseem ua zoo nkauj mus ntawd kom kuv tau neeg tej nyiaj noj. Es kuv nim xav noj neeg tej nyiaj, kuv thiaj li pais ntiav kom tus neeg ntawd ua daim duab zoo zoo rau kuv na. Kuv mas chim chim siab tias kuv ib tug poj ntsuam nyob kuv tsis tau noj tag 500 nyiaj ntuag, nws tsis paub qab paub hau dab tsi, nws cia li hu tuaj muab kuv cem dawb cem do, muab cov duab coj mus ua los los hnyav poj hnyav poog xa tuaj rau kuv. Nws muab cov koj muab ua zoo nkauj ntawd ua, nws nkag mus kuv kheej duab ces nws muab rub coj los ua laus li laus tuaj plaub hwj txwv ncig ntsej muag paub hais li os. Ntawd kuj yog cov lus kuv tham na, tus phooj ywg. Yog kuv ua cov duab ntawd los kuv kuj tsis tau nyiaj ntawm tus phauj ntawd thiab. Kuv kuj tsis tau koj ib qho nyiaj li thiab. Yog koj muaj nyiaj kuv yeej ntshaw nyiaj na, kuv yeej ntshaw kev nyiaj los mus support kuv txoj luag hauj lwm thiab na. Kuv ntseeg tias koj yuav yog leej twg tus kuv paub tsawv tsawv lawm. Yog koj muaj nyiaj no ces yog koj txhob hais lo lus tias ntshaw nyiaj no ces peb nyias khwv nyias noj nyias mas na mog phooj ywg. Tab sis koj hais txog hais tias peb ntshaw nyiaj, es kuv ua kuv tej tsoos tsho ntawd los ntxias nyiaj thoob ntiaj teb, tsis tau muaj leej twg xa nyiaj thoob ntiaj teb tuaj rau kuv, kuv tseem txom nyem kawg na yog na. Tsuas yog kuv lub siab dawb siab zoo es kuv ua rau tib neeg kom neeg zoo mob zoo nkeeg xwb, mas kuv tsis tau tau nyiaj ntawm leej twg na, koj yuam kev lawm na phooj ywg na. Kuv qhia rau koj, koj kuj txawj lawm thiab, tab sis koj tsis kam xa koj cov duab uas koj ua tuaj rau kuv. Kuv cov luag hauj lwm yog kuv los tsim qauv tsoos tsho rau peb Hmoob, kom peb Hmoob muaj qauv tsoos tsho. Tom ntej no peb tej neeg ua hauj lwm ua laj ua kam los kom peb muaj zoo tsoos zoo tsho nrog luag tej hnav los yog peb cov zoo tshaj xwb. Kuv tsis tau muab coj los rau ntiaj teb dag noj dag haus. Kuv qhia tseeb li no rau koj. Kuv ntseeg tau hais tias tej zaum tus phauj ntawd nws hnov nws yuav muab koj lub npe Facebook tuaj rau kuv na. Kuv tej duab kuv ua yog kuv ua zoo li no, puas tau muaj leej twg, tib neeg xav hnav kuv cov khaub ncaws no heev tab sis kuv tseem ua tsis tau tau na, tseem ua tau hauv daim duab xwb. Muab rau tib neeg hnav hauv tus ntsuj plig los yog hauv daim duab xwb, lawv zoo siab lawv zoo mob lawm na, qhia rau koj. Es kuv ua kuv cov luag hauj lwm, kuv txoj luag hauj lwm yog los tsim qauv teej tug rau Hmoob, kom Hmoob muaj qauv teej tug, Hmoob muaj Hmoob li tsoos tsho vaj ntxwv huab tais rau Hmoob xwb, kuv tsis tau coj los ntxias noj ntxias haus. Cov neeg tau kuv cov duab coj mus rau hauv vaj hauv tsev, coj mus zov vaj zov tsev xwb, muaj peev xwm ua rau lawv tej tub tej ki zoo siab, muab nyiaj muab txiaj tuaj pub rau lawv. Es koj cov uas koj ua hwj txwv laus laus rau tej tib neeg li tus muam hais tuaj ntawd, koj puas tau nyiaj thiab? Yog kuv ua rau koj no, koj puas kam muab nyiaj tuaj rau kuv thiab? Kuv nug koj li no, kuv tsim kuv txoj luag hauj lwm, yog los tsim rau peb Hmoob kom tom ntej no peb Hmoob tej tub tej ntxhais muaj khaub nci khaub ncaws ua laj ua kam nyob rau hauv khuam hauv npab, ua hauj lwm rau tej hoob kas hoob kaus los kom tej tub ntxhais muaj khaub nci khaub ncaws zoo nrog luag hnav. Kuv tsis tau tsim coj los ua dag nyiaj dag txiaj nyob rau hauv. Kuv cov khaub ncaws no yeej tsis tau muaj leej twg muab nyiaj tuaj yuav ib ce li. Muaj ib co kwv tij lawv xav hais tias kuv ua tau lawm, lawv order tuaj kom kuv ua rau lawv, tab sis kuv twb tseem ua tsis tau tau, qhia rau koj. Es yog koj hais tias peb ntshaw nyiaj, of course ntshaw na. Koj yog tus thib ob uas hais tias peb ntshaw nyiaj, kuv ntshaw nyiaj. Kuv ntshaw tiag tiag na, xav kom tau nyiaj los mus tsim kuv tej qauv rooj tsho no. Kuv qhia rau koj, lub cav luam cov zoo li no es kom txhob yog xuas ntaub ua na, es luam ua xim na, coj los lo rau kuv cov ris tsho kuv design ntawd na, nws poob li 10,000 dollar. Lub printer thiab lub press thiab lub uas nim no luam thiab cov xim thiab tag nrho na, ces poob li 20,000 dollar. Thaum kuv ua tau cov khaub ncaws ib ce twg tiav log zoo li no na, ok, ces kuv thiaj coj tau qhov kuv qhov qauv no, kuv ua tau tiav log li no rau kuv hnav kiag na, ces kuv thiaj li yuav coj tau, muaj peev xwm coj tau mus register ua copyright rau Hmoob qhov qauv teej tug ntawd rau tim Washington DC. Ces lawv thiaj li mam li muaj ib tug, nim no peb hu tias pattern number, tus copyright number rau kuv, rau peb ces cov neeg. So kuv xav tias koj tau hais lo lus ntawd lawm, koj tuaj kiag li 200,000 na, es kuv coj 20,000 coj mus ua lub cav, yuav lub cav ntawd coj los luam peb cov khaub ncaws. Rau qhov thaum kuv ua mas kuv qhia rau koj na, qhov kuv hais tias kuv ntshaw nyiaj, kuv ntshaw coj los ua kom Hmoob muaj ib co khaub ncaws Hmoob tau hnav kiag zoo li kuv cov duab no na. Kuv qhia rau koj li ntawd na, kuv muaj lub tswv yim kuv ua tau cov no lawm, tab sis kuv xav kom muab lub tes tsho ntawm no nthuav kiag es muab ua kom tau qhov luam rau qhov no thiab qhov ntawm no, qhov ntawm no thiab no na. Ok, es kom yog kiag peb Hmoob qhov. Qhov no mas qhov cov yooj yim uas yog koj muab 200,000 pub rau kuv, kuv ua tau na. Qhia rau koj, ho cov zoo li no no mas 200,000 ua tsis laib na, yuav tsum yog 2 lab rau 200,000 lab mas kuv thiaj ua tau os. Koj pom cov no, cov khaub ncaws no los pom zoo los tsis zoo? Cov zoo no yog khaub ncaws huab tais Vaj Ntxwv, siv nyiaj ntau ua tau ib ce na, vim rau qhov cov ntawm no, lub ntawm no yog diamond na, ho cov no yog gold tag nrho tib si na, yog kub na, ces kuv siv kub thiab diamond los ua. Ok, koj to taub los pom qhov kuv tias yog koj tsis ntshaw nyiaj, koj muab koj tus npas xis los yog qhov chaw ua hauj lwm tuaj rau kuv na, es koj mus ua hauj lwm yog koj tsis ntshaw nyiaj no ces koj txhob yuav nyiaj na, es koj kom koj tus nai lawv nim no muab koj qhov nyiaj xa tuaj rau kuv es kuv muab kuv tus checking account qhov direct deposit na, es xa tuaj rau koj lub company, es kom txhua txhua koj mus ua hauj lwm koj txhob lav nyiaj li os, es seb koj nyob tau li cas. Koj txhob lav nyiaj li na, es seb koj poj niam puas yuav koj. Koj me nyuam puas muab koj ncaws tawm tsev vim rau qhov koj tsis muaj nyiaj them tsev ne puas yog? Ok, ces koj tau hais lo lus ntawd mas nws kuj tsis kub kuv, tab sis kuj kub rau kuv cov phooj ywg thiab peb los nyob rau lub neej tiam no leej twg tsis muaj nyiaj ces tus ntawd tuag pais zoo dua. Ok, rau qhov phone hauv no los siv nyiaj puas yog? Computer los siv nyiaj. Qhia rau koj, kuv txhua txhua yam nyob hauv no ces kuv muab rau koj saib na, kom koj thiaj paub. Ok, ntsia os. Koj ntsia na, cov duab no ntau npaum li no na, swb ceev npaum no na, duab no ntau npaum no na. Ok, qhov no yog dab tsi ua? Nyiaj ua thiaj tau na. Ok, koj tsis them qhov app nyob rau hauv koj lub xov tooj no ces no way, you cannot do it. Thiab lub xov tooj no yog 1400 dollar, nws yog lub iPhone 17 Pro Max. Ok, yog koj tsis muaj nyiaj, koj yuav ua cas siv tau koj lub iPhone 17 Pro Max? Kuv muab a thib npais rau koj kom koj to taub. Lub iPhone 17 Pro Max, nws qhov storage nyob rau hauv yog 512 gigabyte xwb na. Xyov yog gigabyte loj dua los megabyte loj dua na. Tab sis kuv lub no kuv yuav tsum yuav qhov storage yog 2 TB, TB no yog terabyte, nws yog million, trillion byte nyob rau hauv. Nws thiaj li handle tau kuv cov duab, kuv cov video koj swb li no thiaj li khiav tau ceev. Kuv ntseeg tau hais tias koj tus tsis ntshaw nyiaj na, koj lub xov tooj na, yog koj rau duab txog 50 rau 100 phav dais nyob rau hauv no na, mas ntshe koj lub xov tooj ces froze, nres kiag khiav tsis tau na, vim rau qhov kuv cov duab no nws yog 4K solution, nws yog duab 4K solution, nws thiaj li ua tau hauj lwm ceev rau kuv. Mas kuv qhia rau koj tus phooj ywg, koj tau hais li ntawd thiab koj tau muab tus muam ntawd los yog kuv tus muam ntawd cov duab coj mus kho laus laus kom khib nws siab no, tiag tiag nws tsis khib nws siab, yog khib koj siab. Yog khib koj siab vim rau qhov tias ua ib tug neeg kuj laus tsawv lawm thiab, tab sis cas ua tau duab, ces kuv ua tau lawv ho hluas, vim rau qhov kuv xav ua kom lawv hluas. Kuv rub tau lawv 20 rau 30 xyoo rov qab hluas los na. Ok, ces kuv ua kom lawv tus ntsuj duab ntsuj plig zoo nkauj zoo nraug thiab kom xav ua neeg nyob thiab. Yog kuv tsis zoo li koj es muab rub ua laus laus es kom lawv pom koj daim duab xwb na, es lawv twb tsis yog ntxub lawv daim duab na, lawv ntxub tus neeg ua kiag daim duab ntawd na. Qhia rau koj na, koj lub tswv yim tsis zoo, koj yog ib tug neeg siab phem lim hiam. Koj yuav tsis tau nyob lub ntiaj teb no ntev mus tom ntej no. Tom ntej koj xav qhov twg ces koj mob plawv ces koj plawv yuav nres, koj yuav tau ncaim lub ntiaj teb no vim koj yog neeg siab phem tsis siab tsis zoo. Koj sim saib kuv tej program kuv ua rau tus no yog leej twg, nej puas paub? Tus no yog leej twg? Tus no kuj yog Lis Lwm. Kuv tej duab kuv ua li no ces kuv ua kom neeg zoo siab xwb os. Lis Lwm no peb paub, muab Lis Lwm daim duab ntawm uas sawv ntawm lub tes 28 dub dub daim duab fij dawb coj los ua ua tsis tau. Tom qab kuv tau cov txuj no kuv qhia kuv tso rau hauv YouTube yam lub siab dawb paug, tib neeg xyaum tau txawj coob heev. Muab daim duab li no coj los ua hais lus, coj los ua khiav tau, hais lus tau. Qhov ntawd kuv yog thawj tug ua tau na, kuv ntseeg tau li ntawd. Kuv tej khaub ncaws khaub ncaws kuv npaj tau hais tias yog tom ntej yog peb Hmoob muaj teb muaj chaw, peb tej khaub ncaws tas npluaj nws yuav zoo li no. Kuv tsis tau ua ib yam phem na, kuv qhia rau koj. Koj los mus saib kuv tej duab no. Tej duab no vim li cas kuv thiaj ua li no? Koj puas tau paub cov daj daj ntawm no yog dab tsi? Cov ntawm no yog kub. Tom ntej yog peb Hmoob muaj teb muaj chaw, peb txawj peb ntse na, peb lub txhab nyiaj txhab kub yuav yog zoo li no. Daim ntawm no yog Vaj Ceeb Tsheej na, qhia rau koj. Yog koj txhob los hais cov lus ntawd rau tus muam ntawd, kuv yuav tsis muab tej no coj los qhia rau koj. Tej duab zoo li no na, kuv qhia rau koj, tab sis kuv tsis authorize koj muab kuv cov no coj mus rub ua li yam koj ua thaum twg kuv foob YouTube na, kuv qhia rau koj na. Cov duab no kuv thiaj muaj li no tso rau koj xwb. Ib tug neeg siab phem lim hiam tom Hmoob li koj na, tsim nyog tuag mus zoo dua, tsis txhob ua neeg nyob lawm. Koj nyob los tsis zoo, peb siv tsis tau koj ua dab tsi na, ces tuag mus hloov dua siab dua ntsws tshiab na mog kwv tij. Daim no yog kuv daim thiab ne. Kuv ua kuv tej khaub ncaws khaub ncaws no kuv tsis ua txob thuam leej twg, tab sis kuv ua qhia rau Hmoob kom Hmoob paub hais tias tus neeg tsim txiaj thiab zoo li cas, es kom sawv daws paub los xyaum paub los ua txoj kev zoo kom peb Hmoob tom ntej no peb muaj cov tib neeg uas tsim txiaj muaj meej mom los hnav tau kuv tej khaub ncaws khaub ncaws no, peb ua tau tej khaub ncaws khaub ncaws no kom luag lwm haiv neeg pom peb tej khaub ncaws khaub ncaws no, es luag tsis tau muaj dua es luag los fwm los hawm peb haiv Hmoob. Mas kuv ntseeg tau hais tias koj pom kuv cov duab no mas ntshe koj tseem yuav nyiag coj mus ua phem phem rau. Tab sis tus muam ntawd tau koj tus Facebook npawg. Yog peb mus nrhiav saum YouTube saum iCloud ces koj zaum caws vos saud xwb. Ces kuv tej duab no kuv ua li no ua los pov hwm pov yawm peb haiv Hmoob. Kuv tsis tau ua los tiv thaiv koj tus nim no neeg siab phem ntawm koj. Tej no kuv ua yog kuv siv kuv li ne, puas yog kuv? Nej saib thiab, puas yog kuv? Kuv ua rau kuv xwb na, kuv tsis yog ua rau nej. Tab sis cev khaub ncaws mas rau nej, tab sis tus duab yog kuv tus, kuv siv kuv tus xwb na, yuav tub qaug leej twg? Tus no yog peb tus txiv Yaj Soob Lwj. Peb tus niam ntawd, nws yog xib hwb Yaj Soob Lwj los yog Tswv Txhiaj Sua. Kuv ua tej duab no kuv ua coj los rau peb Hmoob. Tej no, tej duab zoo li daim no xwb na, nej twb tsis muaj peev xwm ua tau na, es nej mus yuav Thaib tus, Nplog tus, Suav tus coob me kuas in na, coj los ua, coj los dai hauv tsev es nej niaj hnub teev hawm na, lawv puas paub nej? Lawv puas pov hwm nej? Tham li no rau koj, koj tus phooj ywg, koj puas paub? Tom ntej no kom peb Hmoob na yuav tsum mus kom txog rau qhov no na. Es koj tus siab phem ntawm koj na, koj puas ua tau kom peb Hmoob mus txog rau qhov no thiab? Qhov no koj puas yog dab tsi? Astronaut, cov uas tsav lub nyooj hoom mus rau saum hli na, yog NASA na. Tom ntej no kom yog Hmoob NASA na, es tus mus nyob saud nws yog koj thiab yog kuv na. Kuv xav hais ib co lus rau koj mloog kawg, tab sis kuj hais tsis nyog, zam txim rau koj vim rau qhov koj tsis paub, koj ruam. Tej zoo li no koj tsis xav seb yog ib hnub twg tom ntej no peb Hmoob muaj tus los hnav tau kuv cov khaub ncaws no nyob rau saum sam thiaj hais lus faib nyiaj faib kub rau nej, nej puas zoo siab? Es koj ua tsis tau dab tsi es tseem yuav tawm tuaj thuam ib tug poj niam, thiab koj tseem thuam tus uas ua nws daim duab thiab na, hais tias coj los nrhiav noj nrhiav haus. Kuv tej duab no, kuv puas tau hais rau nej hais tias leej twg saib kom them nyiaj? Tus twg yuav kuv daim duab no coj mus rau hauv vaj hauv tsev, muaj peev xwm pov puag tau nws tsev neeg, tsis pub muaj nab muaj qav, muaj dab ntxoog dab tso los rau hauv vaj hauv tsev, tiv thaiv tau nej, nej tej tub tej ki yuav txawj hlub nej, yuav txawj sib hlub, niam txiv yuav txawj sib hais zoo, yuav txawj sib hlub. Yog koj tsis ntseeg koj hu rau tus kwv tij hu ua Paj Xyooj nyob California na, nyob Fresno, California. Nws tus xov tooj yog 559 944 2199 na. 559 944 2199, nws mam qhia rau koj qhov tseeb. Kuv tsis xav hais cov lus ntawd, nws mam hais nws rau koj. Peb tej neeg tom ntej nyob rau hauv peb tej hoob kas hoob kaus, nyob rau hauv peb tus vaj ntxwv tus vaj Hmoob, yuav tsum hnav tej khaub ncaws khaub ncaws zoo li no thiaj tsim nyog peb mus thov koob thov hmoov rau lawv. Yog tej zoo li no ne, koj xav li cas kwv tij? Kuv tsis tau hais rau nej txhua leej txhua tus, tus no mas kuv hais ncaj nraim rau tus uas muab tus muam ntawd dai duab coj mus ua phem phem, thiab hais tias Vaj Txoos yog tus neeg uas dag. Nej sawv daws nej cov hnov na, tus kwv tij ntawd nyob rau qhov twg nej qhia tuaj. Peb sawv daws muab nws hlais ib daig zuj zus pleev tsev. Yog nej leej twg muab tau nws daim duab tuaj, kuv yuav muab nws hle liab qab rau nej saib seb nws lub siab lub ntsws zoo li cas. Vim nws yog Hmoob tsis tsim nyog nws yuav los hais li ntawd. Yog koj txawj koj kuj ua tuaj hais tias Vaj Txoos dais zoo li no na, es kuv dais ho zoo li cas, muab piv los tso ib sab, qhov no kuv muab ua piv txwv na. Yog koj keej heev no ces koj ua no na, daim no yog Vaj Txoos dais os, daim no yog kuv dais na. Koj seb, nej seb Vaj Txoos dais mas nws zoo li no xwb, tab sis kuv dais zoo li no. Es koj ua tuaj hais tias koj dais zoo tshaj, koj dais coj mus dai hauv neeg lub vaj lub tsev, neeg puas muaj hmoo no na. Kuv tham li ntawd rau koj, es ntxim li koj yuav paub lawm. Muab ntau los ntau, lam muab li no rau koj saib. Kuv tus kheej muab tau puag thaum txiv Yaj Soob Lwj qhia ntawv nyob puag tim teb chaws Nplog. Kuv tau nkag mus hauv sab ntsuj plig, mus ntsib nws, muab tsoos tsho tshiab rau nws hnav. Vim kuv yog ib tug tub ntsuj ntau txhiab xyoo dhau los nyob rau Xov Tshoj. Kuv yog ib tug thawj tub rog nrog Suav rog sib ntaus sib tua, tiv thaiv niam txiv laj mej pej xeem. Kuv tau tuag ntau txhiab zaus rov qab los yug ua neeg. Vim tus neeg siab dawb siab zoo li kuv tuag kiag mus xwb, ces txiv Yawm Saub twb muab kiag kuv rov qab los yug kiag dua tshiab no na. Kuv tuag ntau txhiab zaus, niaj hnub nim no kuv thiaj li tau lub yeej koob yeej huam, tau los nav thwm cov neeg uas tau muaj lub sam xeeb zoo. Kuv hais rau koj, kwv tij neej tsa, nej leej twg paub tus txiv neej Hmoob ntawd, muab nws daim duab tuaj, kuv mam mus xyuas seb nws ua tau dab tsi lub neej dhau los, thiab nws yog leej twg, nws niam nws txiv yog leej twg. Kuv qhia rau koj, kuv kuj tsis paub kuv tus kheej, tab sis ntau tus niam Saub hais rau kuv hais tias kuv yog txiv Yawm Saub tus tub. Txiv Yawm Saub thiaj li tso txhua tsav txhua yam rau kuv los rau lub ntiaj teb no kom los pab los txhawb me nyuam Hmoob. Qhov no tseem yog cov duab uas siv rau tham mab das. Kuv tseem tshuav cov zoo tshaj cov no siv txog ntawm sab tib neeg tsim txiaj thiab tub rog thiab nom tswv, kuv twb tsis tau muab rau koj. Kuv xav tias tej zaum koj yuav to taub zoo tus kwv tij. Kuv yeej ntshaw nyiaj kawg. Yog koj muab tau li 200 txhiab dollar tuaj rau kuv na, kuv qhia kuv lub npe Facebook, kuv tus txij nkawm lub npe hu ua Hawj Vaj. Kuv tus poj niam hu ua Maiv Hawj, yog xeem Vaj. Es nws lub Facebook hu ua Hawj Vaj, nyob rau hauv Facebook Messenger. Yog koj muaj nyiaj tau koj hu tuaj los koj message tuaj rau kuv na, es kuv mam muab kuv tus account, bank account tus qhov direct deposit ntawd xa rau koj. Es koj mus tom koj lub hauj lwm koj nqa daim ntawd no mus tias txij hnub no tod na kuv tsis yuav nyiaj, kuv tsis ntshaw nyiaj los, es nej muab kuv cov nyiaj xuab moos ua tau ob vas thiv twg ob vas thiv twg no na, nej muab xa rau tus ntawm no, deposit rau ntawm no xwb. Kuv tuaj ua hauj lwm rau nej tab sis kuv tsis ntshaw nyiaj ces kuv tsis yuav nyiaj no na. Ces koj muab xa li ntawd ces kuv ntseeg tau hais tias the next 3 to 4 weeks, I should see your deposit to my account. Thaum ntawd kuv yuav muab koj lub koob lub npe tso kiag rau saum YouTube. Koj los tsev kuv yuav kom tib neeg tuaj nqa quav nqa zis rau koj, tuaj so koj qhov quav tib si. Koj nqa quav koj tso quav rau hauv tsev peb mam tuaj nqa tib si na, vim rau qhov koj txhawb Hmoob ne puas yog? Thov koj tawm koj lub ntsej muag tuaj rau peb pom na, yog tib neeg ntiaj teb xav pom koj tus neeg siab dawb siab zoo uas tsis ntshaw nyiaj na. Es seb koj ho yuav nyob tau li cas. Tsheb koj mus sam roj rau tsis ntsaws nyiaj rau hauv ces roj yeej tsis los na. Xov tooj koj tsis mus ntsaws nyiaj rau hauv ces koj yeej siv tsis tau koj lub xov tooj na. Koj tsis mus them nqi fais fab ces koj yeej pawv tsis muaj fais fab cig rau koj na. Es koj nyob li cas koj qhia tuaj rau kuv, kuv xyaum thiab. Es thaum twg yog kuv tsis ntshaw nyiaj li koj lawm no ces kuv thiaj li paub hais tias, o, tus neeg tsis ntshaw nyiaj no nyob li cas ua li cas. Lub caij los snow ne, koj ua li cas koj thiaj nyob tau koj thiaj tsis tuag? Tsis muaj tsev nyob, lawv tsis pub nyob hauv tsev vim rau qhov tsis them nqi tsev ne. Nyob hauv nqi tsev mas koj them nqi tsev ces them nqi fais fab ces them nqi dej ces them nqi property tax, them nqi insurance tsev tib si ne. Npaum li no yam, es koj tsis muaj nyiaj koj ho nyob tau li cas no? Yog koj nyob qab choj na, yog koj nyob sab California mas kuv ntseeg tau tias nyob qab choj mas tsuav koj muaj lub tsev kaus lawm ces koj nyob tau na, tsis no pes tsawg na. Los snow los los ib chim xwb yaj tag lawm. Tab sis peb nyob sab qaum teb, kuv ntseeg tau tias koj nyob tsis tau, koj nyob ib chim xwb ces dab ntxwg nyoog los muab koj hlais coj mus ua laj nyoos noj na. Yog, ces kuj tham ntev tsawv lawm thiab, ces clip no ces peb los tham li no ncaj qha rau tus txiv neej yawg Hmoob uas tsis ntshaw nyiaj. Es koj tau muab tus muam ntawd daim duab pauv mus ua laus laus, tej koj kuv txawj kawg yog zoo li ko. Tab sis kuv tsis hais tias tus neeg ntawd zoo li no na, es kuv muab ua kom laus laus es kom nws ntxub ntxub nws daim duab, kuv tsis ua li ntawd ne. Kuv ua mas kuv tias tus tib neeg txawm laus lawm kuv rub rau kom nws hluas, kom nws zoo siab, kom nws pom nws daim duab tias, o, thaum kuv hluas kuv zoo li ntawd sas zoo nkauj tiag thiab yom. Es kom nws qab los noj mov na, ces nws txhawb nws tus kheej rau sab ntsuj plig, nws qab los noj mov nws zoo siab, ntsej muag luag ntxhi ces nws kuj zoo nkauj tuaj kuj hluas tuaj no xwb na. Qhov strategy no na kuv tsis siab phem li koj, ib tug es xa tuaj hluas hluas zoo zoo nkauj rau kuv, kuv muab ua laus laus kom nws pom daim duab nws tseem ceeb nws tseem poob plig nws daim duab tias, ua, tus no puas yog kuv? Kuv cov duab kuv ua rau neeg na, mas neeg hais li no tuaj rau kuv, tso rau koj mloog seb puas tau. Mloog na, ho koj cov mas kuv ntseeg tau hais tias yog koj ua duab rau neeg mas neeg yuav cem koj thas thim tam sim ntawd na. Ntsej muag dab ntxwg nyoog, ua li si Xaiv Kaub niag qau tsw lwj. Ua cas koj ua koj saib tsis taus kuv li? Koj yuav tuag los 30 hnub tom ntej no ces npaj ua koj rooj tshoob ua zaum kawg. Tab sis kuv li kuv tsis zoo ntawd, saib kuv tso seb puas laib os. Txiv Vaj Xeem, koj tsaug, tsam koj ua tau kuv tej me ntxhais hnav tau khaub ncaws zoo zoo, muaj muaj hwj chim thiab. Koj puas muab ua tau ib txoj nkauj zoo coj los es ob tug ob leeg peb leeg los ua ib txoj lawm voos nkaus koj es tso tso hauv YouTube mas. Kuv mas zoo zoo siab kuv twb tsis tsaug zog kaj ntug na. Koj tsaug, ua niam thiab txiv nej sawv daws tsaug os. Kuv cov ces kuv ua ces lawv hais li no tuaj lawm, koj cov ne koj ua rau neeg lawv hais li cas tuaj? Kuv xav tias ntshe koj mas tsis xav mloog li thiab. Kuv cov neeg mas lawv hais tuaj ces lawv zoo no lawv ua tau mas zoo nkauj zoo nraug mas tus muam no nws tus ntxhais tseem yuav mus kheej sib xeem Olympic na. Koj ntsia kuv ua nws cov duab rau nws na. Tej duab kuv qhia rau nws ib tug me ntxhais tseem mus kawm ntawv na. Kuv tej duab kuv ua rau lawv kuv ua zoo li cas? Koj ntsia, puas tsim nyog thiab? Kom lawv xyaum lawv tsim txiaj, lawv mus ua hauj lwm ua tub rog nruab deg, kom lawv tsim txiaj, kom lawv muaj nyiaj hnub nyiaj hli, kom lawv tau noj tau haus. Lawv pom lawv cov duab no xwb muaj peev xwm ua rau lawv lub siab tawg, lawv xav hais tias yuav ua li cas kuv thiaj tau mus ua txoj hauj lwm no. Kuv yuav tsum rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kuv yuav tsum keej, kuv yuav tsum ua neeg tsim txiaj, txhob mus ua tub sab tub nyiag, txhob mus ua poj laib poj leeg no na. Kuv cov duab xwb ces nws yog tus neeg txawj saib xwb ces nws twb qhia tau hais tias yuav ua li cas thiab tus neeg ntawd nws tsim txiaj txog qhov twg no na. Tso ib co saum no ntxiv thiab. Koj pom los? Pom los, nws tus ntxhais yuav mus Olympic, kuv twb ua cov duab Olympic yog Hmoob cov rau nws hnav lawm. Ok, kuv tso txiv zaj dawb los mus txhawb nws lub dag lub zog. Thaum nws pom cov duab no, nws tsis tag kev cia siab, nws hais tias peb tseem tshuav peb cov niam cov txiv no hlub tshua lawm na. Koj puas paub? Kuv cov duab no yog cov neeg txawj saib, muaj nuj nqis heev thiab muaj txoj koob txoj hmoo nyob rau hauv. Kuv qhia ntawd rau koj. Xav yog koj yog Hmoob Meskas los xij, koj yog Hmoob Nplog los xij, koj tawm tuaj na, tawm tuaj qhia rau kuv tias koj yog leej twg thiab zoo li cas thiab koj tes txuj koj ua tau zoo npaum li cas thiab koj ua tau dab tsi tuaj qhia rau peb. Kuv yuav muab koj tshooj YouTube tso rau saum YouTube thiab, es mas kom li muab xa rau hlob Txhiaj Tswb thiab kom peb sawv daws pab txhawb koj kom koj tshooj YouTube loj hlob thiab koj muaj koob muaj npe mus yav tom ntej thiab. Es koj txhob yog ib tug zoo li niaj hnub nim no es los txob thuam pom leej twg ua tau zoo ces ua dev mus tom tus ntawd na, es ua dab mus lauj thau tus ntawd na. Tam sim no peb muaj niam muaj txiv, txiv Yawm Saub los nyob ze ze lawm. Yog koj tsis coj zoo ces koj yog thawj thawj tug uas dab Ntxwg Nyoog yuav coj mus ua ntxuag cawv, qhia rau koj. Muaj poj niam me nyuam los yeej meem hlub na, yeej meem noj na. Tej zaum koj yuav nyob tsis ntev lawm kwv tij. Koj siv koj cov txuj li no tawm tuaj ces koj yuav raug rho txuj ntawm koj tes txuj. Kuv nrog koj tu siab yawg, ntshe koj yuav tsis tau nyob ntev lawm. Kuv los hais tshooj no li no xwb, hais rau tus kwv tij tsis ntshaw nyiaj ntawm koj na, nco ntsoov na, tuaj hauv Facebook Hawj Vaj xa Messenger tuaj, es kuv mam li muab kuv tus bank account qhov direct deposit xa rau koj na. Es ntseeg tau hais tias lub 4 hlis ntuj vas thib 1 rov tod ces koj cov nyiaj koj ua hauj lwm ntawd yuav tuaj tuab ntws rau kuv. Yog koj tsis ntshaw, yog koj noj nyiaj laus los koj kom Social Security ntawd xa koj cov nyiaj laus ntawd tuaj rau kuv, koj hais tias koj hais rau lawv tias koj surrender koj tsis ntshaw nyiaj lawm no na, es kom muab qhov payee payable ntawd mus rau Vaj Txoos tus poj niam hu ua Hawj Vaj, es kuv yuav tsis yuav nyiaj tom ntej no lawm no, seb koj yuav mus nyob li cas na kwv tij na. Kuv mas txaus siab, kuv mas nyiam cov neeg zoo li koj yawg. Kuv mas tsis tau ua hauj lwm los kuv cia li nyob, cia li tau nyiaj zoo no mas kuv zoo siab lawm kwv tij na. Nej cov uas leej twg paub tus ntawd na, muab nws daim duab tuaj. Kuv yuav muab nws xa rau ib tug poj niam nyob rau teb chaws Nplog. Zoo nkaus lub npe yog Nkauj Khuam Siab tsis sub no yog los yog Nkauj Tu Siab na. Nyob rau teb chaws Nplog, nws yog ib tug poj niam kuj txawj hais lus kawg, heev kawg, hais lus mas cuag tuav kua txob xwb. Xa koj rau nws, es kom nws tau muab koj hle liab qab rau nws saib seb zoo li cas thiab no na. Peb los tham no xwb twb 40 nas this lawm. Xav kom peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ntseeg tau tias yog kuv tau tus kwv tij ntawd cov nyiaj na, 200 txhiab ua ntej advance ho kuv yuav tau nws cov nyiaj, txais nws cov nyiaj yog nws ua hauj lwm, kuv yuav tau txais nws cov nyiaj hli kom txog hnub nws tuag. Yog kuv yuav tau txais nws cov Social Security benefit noj thiab los ua peb txoj hlua hauj lwm no na, es thov kom nej sawv daws pab kuv thiab Tswv Yexus foom koob hmoov rau nws kom nws txhob tuag sai os, tuag ces tas ne puas yog? Es kom txhob tuag sai es nws xa nws qhov nyiaj tuaj rau kuv thiab ces peb sawv daws txoj hlua hauj lwm khiav tau mus tom ntej ces tom qab ntawd ces peb yuav muaj cib fim mus ua tau cov tsoos tsho zoo li cov kuv tso tso ntawd rau nej tau hnav rau txhua txhua lub teb chaws. Nej leej twg yuav ua tuam thiam yuav los mus muag kuv cov khaub ncaws no ces nej hu tuaj tau tib yam na. Es muaj lus ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua, kuv yog Vaj Txoov.